Akadémiku Armindo Amaral Moniz hateten, tempu ona atu renova lei sira ne'ebé la fó pena ba menór de idade sira, maski komete krime. Kazu krime oioin ne'ebé akontese iha rai-laran, barak mak envolve labarik minoridade sira, maibé dala barak Ministériu Públiku arkiva kazu hirak-ne'e, tanba evidénsia la loos, no dala balun mós tribunál liberta labarik minoridade sira-ne'e, tanba kestaun tinan la to'o atu kondena ka simu pena, maski krime hirak-ne'e balun halakon ema nia vida. Relasiona ho situasaun ne'e, akadémiku Armindo Amaral Moniz hateten, tempu ona atu governu tau atensaun ba labarik minoridade hirak ne'ebé envolve iha krime, atu nune'e ema labele utiliza sira sai hanesan instrumentu hodi pratika aktu hirak-ne'e. Oinsá ho labarik sira ne'ebé komete krime, bele hetan pena ka lae? Ida-ne'e mak Estadu tenke diskute, atu labele husik labarik sira-ne'e moris ho kondisaun ida la umanu to'o mate. Tanba pena ne'e kan hanesan desizaun ida ne'ebé Estadu foti, polítika ida ne'ebé Estadu foti, atu konkretiza nia misaun boot ida, lori ema fila fali sai ema di'ak, iha nia desizaun tomak. Ita la konsege halo ida-ne'e. Ita hanoin labarik minoridade la presiza fó pena. Padahal ita labarik minoridade, ita presiza fó tratamentu tuir nia minoridade duni. Tuir nia imun duni. Hanesan iha ospitál mós hanesan kan. Labarik ki'ik tama ketak fó dosis la hanesan. Hanesan mós iha pena, labarik ki'ik ita lori mai, fó pena ho dosis ne'ebé la hanesan. Atu nia labele lakon dignidade nu'udar ema, labele lakon oportunidade nu'udar labarik ne'ebé iha oportunidade iha futuru. Entaun tratamentu tenke fó. Atu Estadu lori nia fila fali sai ema di'ak. Estadu la fó tratamentu mai liberta tanba razaun lei mak dehan. Ne'e Estadu atu husik nia moris ho kondisaun hanesan animál to'o mate. Tanba ema ne'e kan la iha diferente ho animál ne'e kalau porsentu 5 de'it. Ida saida mak halo ema diferente ho animál ne'e mak akal budi ne'e. Iha momentu ema la konsege ona distinge ida-ne'e aat, ida-ne'e di'ak, maka ema ne'e animál sebenarnya. Entaun Estadu tenke lori nia fila fali sai ema di'ak liuhosi tratamentu pena ida ne'ebé merese atu nia fila fali sai ema di'ak liuhosi prosesu umanizasaun. Entaun prizaun ne'e prosesu umanizasaun. Ita la konsege haree ida-ne'e. Justru ita mai fó liberta ka indultu. Ne'e hanesan opsaun ida ne'ebé ita hili atu husik ema moris hanesan animál to'o mate. Kazu krime ne'ebé envolve labarik minoridade mak hanesan na'ok-motór no telefone iha kapitál Dili, hanesan akontese iha tinan 2014, grupu joven balu halo asaltu hodi na'ok telefone iha motór leten, hodi rezulta Juliana Elizabeth Frangidai Soares hetan kanek grave, no nia oan Nitusia Frangidai lakon vida, maibé tribunál deside hodi liberta arguidu sira-ne'e, tanba konsidera minoridade. Antes ne'e mós Ministru Justisa hateten governu identifika ona fatin iha Tibar atu harii sentru juvenil ba labarik minoridade sira ne'ebé mak envolve iha krime sira. José Mendes, João Carlos, GMN.